Xefe Estadu José Ramos Horta husu sidadaun hotu atu hakru'uk no fó onra ba erói sira ne'ebé mate iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, bainhira Indonézia invade Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo lansamentu livru husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha salaun MNEK, sesta ne'e. Prezidente Repúblika husu sidadaun hotu presiza hakru'uk ba erói sira ne'ebé fó an ba mate iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, bainhira Indonézia invade Timor-Leste. Ba erói, vítima sira, dia 7 de dezembro. Nia fulan-Maromak nia feen mate loron. Timoroan lubuk ida ka ha'u rasik koñese, Roger East, ha'u-nia amigu belun boot, ha'u-nia ruma funda ETNA, East Timor News Agency, ha'u-nia ruma halo, ha'u-nia, no iha ema seluk. Iha outubru 75, ha'u ETNA, East Timor News Agency. Ema lubuk ida mate. I depois, liu tiha ne'e mate, mate. 81, 1100 tiha ona mate. Tanba funu, tanba hamlaha. Hakru'uk, vítima sira. Povu ne'e emosionál tebes, barani duké. Tanba povu mak ezije nia, iha 81 ne'ebá, para kontinua luta, reorganiza. Prezidente Repúblika hateten, rai ne'e hetan ukun-an ho sakrifísiu povu Timor-Leste nian. Husi mate no raan fakar mak hodi hetan independénsia. Tanba ne'e presiza hakru'uk ba erói sira. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika mós husu joven sira kontinua estuda, tanba rai ne'e sai boot, la'ós ho kilat, maibé ho kakutak matenek. Tanba ne'e husu estuda lori rai ne'e ba oin. Emerenciana Pinto, STL News.